ဒီနေ့စပြီးသင်ကြားမယ့်သင်ခန်းစာကတော့ဗာလဲဆိုရင် building design နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะအကြောင်းအရာကိုစပြီးသင်မှာဖြစ်တယ် so I will continue to teach the design of the building so that today's lesson is a framing เนาะအဆောက်အဦနဲ့ပတ်သက်လို့เนาะဒီလို frame တိဆောက်တဲ့အကြောင်းသင်ပြမှာဖြစ်တယ်တော့ဒီမှာဆိုရင် building design အိမ်ပုံရှိတယ်အိမ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ frame ပေါ့လေအိမ်ကိုတိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ပထမဦး collar နေဆောက်ရမယ်เนาะနောက်မှာwall မရှိခင်မှာနိုင်ရမရှိခင်မှာဆိုရင်ဒီလိုတန်တိုင်တွေနဲ့ frame ချရမှာဖြစ်တယ်။နော် frame ချရမယ်နောက်ပြီးတော့အမိုးထုတ်တန်းတွေကိုတင်ရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ building နော်ဒီလို diagram အလဲပဲရဆိုရင် building design မှာရှိတဲ့ frame ပုံကိုတိဆောက်ထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီ frame ပုံကိုမူတည်ပြီးတော့မှပါဝင်တဲ့အစိတ်အပိုင်းတွေကို building design construction handbook မှာရှာဖွေရမှာဖြစ်တယ်။ So the firstly are we talking about the framing. When you build a building, firstly we have to make the foundation.Lay the foundation and then erect the columns and also then we construct the roof and also truss. So this is the frame. So this frame diagram is represented expressed in the diagram. And then we look at the components of the frame and we find out each component in the building design and construction handbook so that you can prepare the detailed work schedule.ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီ frame နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုံမှာပါဟိုကြည့်လိုက်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီ frame မှာပါတဲ့အစိတ်အပိုင်းတွေကိုမူတည်ပြီး building design and construction handbook မှာရှာရမယ်ရှာပြီးတော့မှအဲ့ဒီအစိတ်အပိုင်းတွေရမှာတစ်စေနော်အလုပ်အစီအစဉ်ကိုတည်ဆောက်ရမှာဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီနော် frame နဲ့ပတ်သက်တဲ့အခါမှာ wet area လို့ရှိတယ် wet area ကတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒီရေဆိုနိုင်တဲ့အပြင်ပကနေလေတွေရေတွေထိနိုင်တဲ့ area တွေနော်နောက်တစ်ခါ concrete floor တွေအောက်ကနေပြီးတော့ရေဝင်နိုင်တဲ့နေရာတွေဒါတွေဆိုရင် wet area တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ wet area ရောဒီ table မှာဖော်ပြထားတယ်အဲ့ဒီနော် wet area ဆိုတာရေဆိုနိုင်တဲ့ area တွေဥပမာအဖြစ်နော်ရေချိုးကန်းတွေနောက်တစ်ခါရေချိုးကန်းရဲ့အပြင်ဘက် area တွေရေချိုးကန်းနဲ့ဆက်သွယ်နေတဲ့ area တွေတခြား area တွေအဲ့ဒီမှာ laundry တွေအဝတ်လျှော်တဲ့နေရာတွေဒါတွေအကုန်လုံးက wet area တွေအဲ့ဒီ wet area နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် floor တွေ surface တွေကိုဘယ်လိုတိဆောက်ရမလဲဆိုတာကိုဒီမှာဖော်ပြထားတယ်။နိုင်ငံတွေနဲ့ပတ်သက်လို့တိဆောက်ရမယ့်ပစ္စည်းတွေကိုလည်းဖော်ပြထားတယ်။နောက်ပြီးအဲ့မှာ wall တွေ junction တွေမှာတိဆောက်ရမယ့်ပစ္စည်းတွေဖော်ပြထားတယ်။နောက်ကနိုင်ငံနဲ့နော်ဒီတာမန်သတင်းကြမ်းခံနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်တိဆောက်ရမယ့်အစီအစဉ်တွေဖော်ပြထားတယ်။နောက်ပြီးဘယ်လိုပုံစံမျိုးနဲ့နော်တိဆောက်ရမယ်ဆိုတာ presentation ကိုစီစဉ်ထားတာဖြစ်တယ်။ဒါဆိုရင်အဲ့ wet area နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် design diagram လိုအပ်တဲ့အချက်တွေဖြစ်တယ်။ The wet areas are here you can see the bed shower and the bathroom.So those are the wet area. So this table you can see there's details construction, detailed components of the wet area. Across the British standards, what do these comply with? Those things you can see in this table. So the wet area includes the shower area, outside the shower area adjacent to the bath and the other area.Those areas are they are kind of the construction and also the floor and the horizontal surface, how they will be constructed and the requirements for the wall and wall junction and the joists and wall floor and the junction. Those are the components and the parts of the wet area. Depending on the wet areas construction method, appropriate presentation need to be done. Those things you can see in the desert table.အဲ့တော့အဲ့ဒီ table မှာဖော်ပြထားတာပါလဲဆိုရင်ဒီ wet area နဲ့ပတ်သက်တဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေနဲ့အဲ့ဒီ wet area မှာရေဆိုနိုင်တဲ့ area တွေမှာရှိတဲ့နော်ပစ္စည်းတွေဘာတွေတက်စီရမယ်ဆိုတာကိုဒါဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဒီလိုအပ်တဲ့ building design ကိုဆက်ရ handbook ကိုလည်းဆက်ပြီးကြည့်မှာဖြစ်တယ်နော် so we also look at this component of the building design construction handbook in this case the requires a topic required chapter to look at detailing is here.This is for the anchorage to the wall. Anchorage to wall and the composite. Those are the components of the building designs the construction handbook. So 11/17 and composite 7/43, 7/44. Those are the building design and construction handbooks requirement. So အဲ့ဒီမှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် anchorage to the wall နော်ဒီလို anchorage ကို wall ပြုလုပ်တဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေနော် wall နဲ့ပတ်သက်တဲ့ composite တွေဒါတွေအားဆိုရင် building design ကိုဆိုရင် handbook မှာပါမယ်အစိတ်ပိုင်းတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေကိုတော့ပေါ်ပြမှာဖြစ်တယ် so you can also look at this one
အဲ့တော့ building design construction handbook မှာကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုဒီမှာဆိုပါလဲဆိုရင်11/17နဲ့နော် 7/43 7/44ဆိုတာရှိနေတယ်အဲ့တော့ဒီမှာ11/17 7/43 7/44အဲ့ဒီ topic တွေကြည့်မယ်အဲ့တော့ we look at this 11/17 7/43 and 7/44 topic so this is a building design construction handbook 11/17 here so this is a details of construction plan of the 11/17အဲ့တော့11/17မှာဆိုရင်ဒီပုံမှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ flow တွေနော်တိဆောက်ရမယ့်ပုံစံတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်နော်နိုင်ရန်ကိုဘယ်လိုတိဆောက်မလဲအုပ်ဘယ်လိုစီမလဲ support တွေဘယ်လိုတက်မလဲဒါတွေကဆို encourage နဲ့ tries to နော် bearing the wall ဆိုတာကိုတိဆောက်တတ်တာဖြစ်တယ် so here you see this as construction the appropriate are flow construction and wall construction and also the anchorage and the bridging to the how the bridge to the anchor and how to connect the joists those things you can see in the 11/17 so those are the components of the anchor to use for the between masonry wall and the structural framing ဒါတွေအဆိုရင်တော့ structural framing နဲ့နော် masonry wall နော်ဂျာမှာဆက်သွယ်ရမယ့်ဒီ anchor တွေရဲ့ပုံတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေကတော့ figure 11/18မှာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် so the figure 11/18 you can see this anchor for the use between the masonry wall and the structural weighting so they are the different kinds of the anchor you can see in this diagram အဲ့ဒီကမှာကျတော့နော်ဒီမှာဆိုရင် anchor နဲ့နော်ဒီလို joist တွေကိုဘယ်လိုဆက်သွယ်ရမယ့်ပုံကိုပေါ်ပြတာဖြစ်တယ် so this one you can see the how to connect the anchor and the joist and their diagram so this is for the how concrete wall how the concrete slab their construction diagram so this is a anchorage နဲ့နော်ဒီ walls are construction connection how to apply the anchor ဒါဆိုရင် wall နဲ့နော် anchor ကြားမှာနော်ဘယ်လိုအသုံးပြုရမယ်ဆိုတာပေါ်ပြထားတာဖြစ်တယ် so you see that this is for the how there's an anchor to be utilized anchorage and the wall so flow နဲ့ anchor ကြားမှာဆိုရင်ဒီနော်ဘယ်လို anchor ကိုဘယ်လိုတိဆောက်ရမယ်ဆိုတာပေါ်ပြတာဖြစ်တယ် so in this you see that firstly we talking about the building design construction handbook so this is the diagram ဒီမှာပေါ်ပြထားတဲ့ပုံမှာဆိုရင်တော့ A ရဲ့ frame ကိုတိဆောက်ရမယ့်ပုံဖြစ်တယ် so this one you can show the you can see the frame construction diagram frame construction diagram those are the component of the frame ဒါ frame နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ component တွေကိုဒီမှာပေါ်ပြထားတယ် and then here you can see the this is as a wet area ဒါဆိုတော့ရေဆိုနိုင်တဲ့ area တွေအဲ့မှာပါဝင်တဲ့အစိပ်ပိုင်းတွေနော်အဲ့ဒီအစိပ်ပိုင်းတွေကိုဘယ်လိုတိဆောက်ရမယ်ဆိုတာပေါ်ပြတာဖြစ်တယ် so that and in the wet area you can see the component of the wet area so this is bathroom corridor concrete floor they are civil construction so the requirement to provide so that relevant chapter in the building design construction handbook is chapter 11/17ဆက်ဆက်နေတဲ့အခါတော့ 11/17 ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ 11/17 မှာဆိုရင်တော့ဒီ building တွေ floor တွေ joist တွေကိုဘယ်လိုစီစားရမယ်ဆိုတာဖော်ပြထားတယ် so this one you can see there's a connection anchorage of the joist to the building wall ဒီမှာတော့เนาะဒီလိုဆက်ဆက်ရမယ့် anchor အမျိုးမျိုးကိုဖော်ပြထားတယ် here you can see the different kind of the anchor နောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာဆိုတော့ဒီ floor နဲ့ဒီ anchor တွေဒီ joist တွေ wall တွေကိုဘယ်လိုတိဆောက်ရမယ်ဆိုတာကိုဒီပုံမှာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် here you see there's a how to utilize the anchor how to connect the anchor to the beam to the flat the wall you can see the this diagram ဒီ diagram ဆိုဆို anchor တွေကိုဘယ်လိုပုံရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် 11/17 မှာဖော်ပြထားတဲ့ anchorage to wall ကိုဖော်ပြတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် so this is for the chapter 11/17 in the building design construction handbook regarding the anchorage to the wall နောက်တစ်ခုကတော့ဘာကိုဆက်ကြည့်မလဲဆိုရင်7 composite တွေ 7/43 နဲ့ 7/44 က composite တွေ့မယ် composite ဆိုတော့ concrete နဲ့နော် concrete မှာဆိုရင်တော့ cement concrete mortar ရှိတယ်အဲ့ဒါနေနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် reinforce iron တွေရှိတယ် reinforce steel တွေရှိတယ်ဒါဆို composite ဆိုတိုင်တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ composite တွေတိုင်တွေကိုလည်းပဲဒီ frame လုပ်တဲ့နေရာမှာအသုံးပြုတယ်အဲ့ဒါကြတော့ 7/43 နဲ့ 7/44 မှာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် composites are the concrete column inside you can see the cement also the mixture brick as well as the reinforce city bar those things are the composite those composite you can see in the 7/43 and 7/44 and 7/43 and 7/44မှာတော့ composite တွေ့မယ်ဒါပေမဲ့ building design construction handbook ရဲ့ 7/43 နဲ့ 7/44 ကိုရှာမယ် so this is for the concrete pan floor
concrete pen flow နဲ့တိဆောက်ရတဲ့ပုံတွေနော်ဒီမှာဆိုရင်7.1.13.4 ဒါဆို concrete pen flow လို့တိဆောက်ရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ concrete pen flow မှာဆိုရင် fire နော် resistant မီးလောင်တာကိုခုခံကာကွယ်တဲ့ ceiling ကိုဘယ်လိုတက်စေရမယ်အဲ့ဒီ panel ကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so here you can see this are typical panel of the concrete pen flow and this one you also see the how the concrete pen flow and the fire resistant ceilings are constructed so this is the section as a view you can see အဲ့ဒါဆိုရင် 7.43 မှာဒီ concrete pen flow နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะ fire resistant မီးလောင်တာခံနိုင်တဲ့ ceiling ကိုဘယ်လိုတည်ဆောက်ရမလဲဆိုတာပေါ်ပြထားတယ်နောက်ကတော့ဒါကတော့ rooms are framing system the next one you can see the roof framing system အမိုးဘယ်လိုတည်ဆောက်မလဲเนาะဒီမှာဆိုရင်အမိုးတည်ဆောက်တဲ့ပုံပြထားတယ်ဒီအမိုးတည်ဆောက်တဲ့ပုံဒါဆိုရင်ဒါအမိုးမှာဆိုရင်ဒါအမိုးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ frame ကိုဘယ်လိုတည်ဆောက်ရမလဲဆိုတာပေါ်ပြထားတယ်so here you can see the roofs are framing so this is roof construction the roof framing system is that you can read the detail in the this topic ဒီမှာကတော့ဒီအမိုးမှာဘယ်လို frame တည်ဆောက်ရမယ်ဆိုတာဖော်ပြထားတယ်အဲ့တော့အဲ့မှာဆိုရင် design ကိုမှ member ကိုတည်ဆောက်ရမယ်အဲ့လို design ကိုတည်ဆောက်တဲ့ဒီ design member တွေ those members are you have to calculate the stress calculation by using a structure method ဒီ flow မှာရှိတဲ့ဒီလိုเนาะဒီထုတ်တန်းတွေမှာတက်ရောက်နေတဲ့ one တွေကိုတော့မှ structure analysis method နဲ့အသုံးပြုရမယ်เนาะအဲ့ဒီအသုံးပြုပြီးတော့မှအဲ့ဒီအသုံးပြုတဲ့เนาะဒါတွေကတော့အသိဖော်ပြထားတာ step ကိုဘယ်လောက် limit ရှိရမယ်เนาะသူ့ရဲ့ဘယ်လောက် serviceability ရှိရမယ်ဒီလိုအခန်းကဏ္ဍတွေဖော်ပြထားတယ်နောက်ပြီးအဲ့မှာ design reference တွေဖော်ပြထားတယ်ဒီ design reference တွေကတော့ဒီမှာ steel construction နဲ့ပတ်သက်တဲ့ reference တွေเนาะ steel construction နဲ့ပတ်သက်တဲ့လိုအပ်တဲ့စာအုပ်စာတမ်းတွေ design aids တွေဒါတွေဟာဆိုရင်เนาะ reference လုပ်ရမယ်စာအုပ်စာတမ်းတွေဖြစ်တယ် so those are the reference materials reference material American Institute of Steel Construction AISC's standard and they are respected manual and detailed content those things have to be referred to design the roof construction ဒါမှမဟုတ် roof construction တွေမှာဆိုတာဒီဟာတွေကို design လုပ်ပါမယ်ရတော့ကျွန်တော်တို့ course မှာဆိုရင်เนาะ steel structure တွေ structure အပိုင်းမှာဆိုရင်เนาะဒီအထောက်အထားတွေကိုဆက်ပြီးတင်ပြသွားမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ in the hours study system when we reach the structural aspect we can further present those information ဒါဆိုတော့เนาะဒီလိုအမိုးနဲ့ပတ်သက်တဲ့တိဆောက်တာတွေ frame နဲ့ပတ်သက်တဲ့တိဆောက်တာတွေ frame နဲ့ပတ်သက်တဲ့တိဆောက်တာတွေကဆိုရင်เนาะဒီ diagram 11မှာရှိလို့ diagram 6မှာလည်းရှိတယ် so as well as the diagram 6 you can see there's a frame construction this is for the how the roof will be constructed this is the elevations plan diagram this is a plan view so this is the plan view how to construct the wall frame and the roof so this plan view you can see so that this diagram and the previous diagrams are the combination regarding the framings and the roofing ဒီပုံနဲ့เนาะပထမဆုံးပြောခဲ့တဲ့ပုံအဲ့နှစ်ခုပေါင်းရပါလဲဆိုရင် frame နဲ့เนาะအမိုးနဲ့ frame ကိုတိဆောက်တာနဲ့ပတ်သက်လို့ပြောပြပါတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ building design construction handbook မှာရှိတဲ့ chapter 11.17 7.43 နဲ့ 7.44 ကိုလည်းတင်ပြခဲ့ပြီးဖြစ်တယ် so I have all these present you the chapter 11.17 7.43 and 7.44 of the building design and the construction handbook to the further explanation regarding the those information ပြီးတော့မှเนาะ flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့ diagram ကြည့်မယ်ဆိုရင်เนาะ diagram 3ကိုကြည့်လိုက်မယ် so this is a flow construction ဒါတော့เนาะဒီလိုကြမ်းခင်းကိုတိဆောက်တဲ့ပုံကြမ်းခင်းကိုတိဆောက်တဲ့ပုံမှာကြမ်းခင်းမှာဆိုရင်ကြမ်းခင်းတိဆောက်တဲ့ပုံ outline ကိုဒီမှာပေါ်ပြထားတာဖြစ်တယ် so this diagram show the outline of the flows construction in the building so you can see that this one this is the flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ construction ဒါ flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့ dimension တွေပေါရမယ့်အစိပ်ပိုင်းတွေ back တွေเนาะဘယ်လိုတိဆောက်ရမလဲဆိုတာကိုဒီမှာပေါ်ပြထားတယ် so inside in this diagram you can see there's information regarding the flow construction how the flow has to be constructed the component of the flow you can see in this diagram အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင် flow နဲ့ပတ်သက်လို့ဘယ်လိုတိဆောက်ရမလဲ flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့အစိပ်ပိုင်းတွေပေါ်ပြထားတယ်အဲ့တော့ flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့အစိပ်ပိုင်းကတော့เนาะဒီ schedule plan မှာကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင်เนาะ flow က 1.17 7.39 နဲ့ 7.43 7.58 မှာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင် building design ကိုဆိုရင် handbook မှာရှိတယ်အစိပ်ပိုင်းတွေเนาะအဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီ building design ကိုဆိုရင် handbook မှာကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင်
နော်ပါရှိမယ်ဆိုဒီအစိတ်ပိုင်းတွေရှိတယ် 1.17 7.39 7.40 and 7.38 those are the component of the building design and construction handbook regarding the flow construction ဒီအစိတ်ပိုင်းတွေကတော့ဗာလဲဆိုရင် building design construction handbook မှာပါတဲ့နော် flow တည်ဆောက်ရမယ့်အစိတ်ပိုင်းတွေအဲ့တော့ဒီ building design construction handbook ရဲ့ဒီအခန်းတွေကိုဆက်ပြီးကြည့်မှာဖြစ်တယ် so that we will look at the respective topics of the building design construction handbook so firstly we look at the 1.17 အခန်း 1.17 မှာ flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့ construction so this is for the building construction the flow how to connect the thing or this is for the roof deck so this is the roof deck construction ဒါဒီမှာဆိုတော့ roof deck construction နဲ့ပတ်သက်တဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေဘယ်လိုတည်ဆောက်ရမလဲပေါ်ပြထားတယ် 7.39 so this is for the how to construct this supported beam တွေ bracing တွေဘယ်လိုတည်ဆောက်မလဲပေါ်ပြတာ here you see the how to connect this supported beam and the bracing and here you see the flow and the roof system အဲ့တော့ flow framing နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design construction ကိုเนาะ consideration you can see in the 7.13 chapter 7.13 မှာဆိုเนาะဒီ flow ကိုတည်ဆောက်ရမယ်အသေးစိတ်ကိုဖော်ပြထားတယ်အဲ့ဒါကိုကြည့်ရဖတ်ရမှာဖြစ်တယ်ဒါဒီ flow နဲ့ပတ်သက်တည်ဆောက်ရမယ်အကြောင်းအရာတွေကိုဒီမှာရေးပြထားတယ် flow တည်ဆောက်ရမယ်အကြောင်းအရာတွေအဲ့မှာเนาะ then you can also see the three joist flow so 7.13 is a detailed information regarding the how to construct the flow so this is and also the 1.3.1 is a three joist flow 7.1.3.1 တော့เนาะဒီ three joist flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့တည်ဆောက်တဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေเนาะ here is you can see the construction of the three joist flow ဒါကတော့เนาะ three joist flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะတည်ဆောက်ရမယ့်เนาะအစိတ်ပိုင်းတွေဘယ်လိုတည်ဆောက်ရမယ်ဆိုတဲ့ပုံကိုဖော်ပြထားတယ် so this is about the construction detail methods for the three joist flow and also the cellular steel flow so this is the construction method of the cellular steel flow ဒါကတော့ဗာလဲဆို cellular steel flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့တည်ဆောက်တဲ့ပုံတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် and here you can see the concrete steel beam concrete steel flow pan flow here you see the concrete pan flow ဒါ concrete pan flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့တည်ဆောက်တဲ့ပုံကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်ဒါကြီးဆိုရင် flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေเนาะအဲ့ဒါတွေကိုဒီအစိတ်ပိုင်းမှာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် so then you can see that this is for the detailed construction of the steel flow and 7.38 is selection 7.3 ကတော့ selection တွေဘလို့ flow တည်ဆောက်ရမလဲเนาะအစိတ်ပိုင်းတွေကိုဖော်ပြမယ်ဆိုရင်ဒီမှာ flow တည်ဆောက်တဲ့နည်းမျိုးစုံတွေเนาะဒါ slow အမျိုးမျိုးတွေအဲ့ဒီမှာသုံးရမယ် cast in place concrete slab တွေ metal steel plate တွေ wood deck တွေဒါတွေအားဆိုရင် flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့တည်ဆောက်ပြီးတွေဖြစ်တယ် so here you can see that the cast in place as concrete slab metal steel plate deck wood deck so those are construction of the flow ဒီမှာဆိုရင် concrete slab တွေ metal deck တွေ wood deck တွေเนาะအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ anchor တွေဘယ်လိုတည်ဆောက်ရမလဲเนาะအဲ့က support ဘေးနေနဲ့ပတ်သက် support တွေဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so here you see the detailed construction regarding the flow construction concrete slab metal deck construction and how to put the start and the angle and how to make the concrete connection those things are the flow construction နဲ့ပတ်သက်ဒီစိတ်ပိုင်းတွေကိုဖော်ပြထားတယ်အဲ့တော့နော်ဒီကအခုထိဖော်ပြလာတာကဘာလဲဆိုရင်နော် frame နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းပြုပြီးနော်အမိုးနဲ့ပတ်သက်တဲ့တည်ဆောက်မှုတွေနောက် flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့တည်ဆောက်မှုတွေပြောခဲ့ပြီးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာဆိုရင် window နဲ့ပတ်သက်တဲ့ schedule ကိုကြည့်ရမယ်နော် window နဲ့ပတ်သက်တဲ့ schedule ကတော့ 11 and 6 က wet area အဲ့တော့နော် diagram 11 and 16 up to this stage I have already talk you about the construction of the roof framing and also the flow and then we can look at this diagram 11 and 16 11 and 16ကိုပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင် 11 is here 11ကတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒီ flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီဘယ်လိုမှဒီဆောက်တဲ့ပုံတွေ elevation ပုံတွေ so this 11 you can see this elevation how the kitchen dinings are located so this is the elevation ပုံအဲ့မှာဆို flow နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီဆောက်မဲ့အကြောင်းတွေပြရတယ် here is 11 it says kitchen dining room and also system
Sitting out the frame net but the flow net but the baron toilet the area the side a jawya pity. Now the masuna this city is a represent you can see the detail construction, the location of the plan of the kitchen, dining room, living room, drainage, bathroom and toilet area. Those are the access plan. Now sitting out the floor the dining room the bedroom the diner but the access plan today. Any bony my cheese camas without the bow cheese cama. Door the window to have a pity. The door the window in about the schedule at Gia. So here you can see the door and window. These are the component door and window. So that we also need to look at the door and window schedule. The door and window schedules are the diagram 12 and the 13. Diagram 12 and 13 are door and window schedule of Popiara. 12 said that doors are. So this is a door schedule. Do the Hamas do the window schedule the maso, number to be no. On the diagram you have to locate as a door windows and number. So this diagram on this diagram you have to locate the door and the window. The maso not the diagram the maso demand number payame, or do the window in number day. Do number the window number the diagram in my payame, no. Now the maso the diagram that's a door window. Any door window the section bonima, the number de piame, door one window one era de piame. So that on the diagram we had to represent the door and window diagram. So that after this are based on the doors are door and the window, we also need to allocate which door is related to the detailed information. The master see the door window the pony the master number piame, one or two one window one era piame. Baby Roma I door one window one a basic the table and popiame. On the floor plan, you need to allocate and you get to number the door and the window number. After that, we had to provide the table. Details that describe the construction of the door and window. Door and window the but the edit diagram will move the Biloma. No, look at the door and window the Jamia de Popiame. The master will not the door one the window one in my USR, below set out lower meswari, below Bonane, no, the Pumale, Eradi, now to a Punakama below area Shimale, Edima, no, touching water, the glass and patendo, a push out Kungini Popiame, a glass car below a musa Glasgow, the Daciames or the Popiame. Follow flame on the summers or the popiame, and not to go or Bebema she's the less while the popiama pide, and other than Masuli Yama pide. So here this diagram. So this is the details of construction regarding the door and window. For example, our window number 01. Now you have to provide the size of the window, how to set up the window, how the operation of the window, opening side of the window, and the value, the heat transmission value of the window, and the type of the glass. As well as a frame type, how to frame the door window, and also orientation and the regarding notes. Those things are door and windows are on a schedule. Door and window on a schedule of Popiatale. And the thing about us, I must see the door window and Padaloda or twisted the Pongani. We can also utilize the how much shading, how much performance we use as a computer program. Computer program, we can calculate heat transfer, how much shading, how much solar energy gain, how much conductor, how much heat can be flow into the building, can be calculated by the using this appropriate computer software. The Jaro Popiata, the Enel, the Dori, window, the Ani Biloma, Balau Apu, Winne, or Balau Apua, Blue, Piwale, energy, Blau, Tuave, and Amuri, Golunga. Now ventilation is heating the design below look at it. Look at it, no, the computer diagram of Popiata. So this computer diagram is represent this is the computer's calculation method to calculate the sun to the heat flow to the energy flow from the door and window. The door and window they are the computer program won't be about energy they affordable wireless around Popiata. So this is for the computer's calculation method. This computer calculation methods calculate the how much heat can be transferred through the door and window by using this computer calculation. So this is some
that's information you get for the utilized ဒါမှမဟုတ်ဒီ door နဲ့ window နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ glass တွေနော်ဒီ glass calculator နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုဒါဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါတွေကဆိုရင်နော်အခုအထိဖော်ပြသွားတာက building design နဲ့ construction မှာ door တွေ window တွေဘယ်လိုတည်ဆောက်ရမလဲအနောက်က floor plan မှာ plan diagram မှာဆိုရင်တော့ door တွေ window တွေကနံပါတ်ပေးရမယ်ပေးတဲ့နံပါတ်ကို modi ပြီးတော့မှနော် door တွေ window တွေတစ်ခုချင်းစီကိုနော်ဘယ်လိုအသေးစိတ်ဘယ်လိုတည်ဆောက်ရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so that on this diagram you have to indicate number of the door and window and based on the door and window you also have to detailedly express how the door and windows are constructed what kind of the materials are utilized and also the what kind of the construction method what is the opening also have to be you need to calculate together with this calculation you also need to calculate the appropriate flow appropriate entry here you see this door and window W13 W12 W11ဒီမှာဆိုရင်တော့ဒီ door တွေ window ရဲ့ number တွေဖော်ပြတယ်ဒီမှာ W01 W02 W03 those are the number of door and window ဒီမှာဖော်ပြထားတာ4မှာဖော်ပြထားတဲ့အကြောင်းအရာဒီနော် door တွေ window တွေ number တွေဖော်ပြထားတယ်အဲ့ဒီ door တွေ window တွေ number တွေရဲ့ဟိုမူတည်ပြီးတော့မှနော်ဒီနော် chart တွဲမှာ window schedule ကိုဖော်ပြမယ်ဒီမှာဆိုတော့ window schedule window နဲ့ပတ်သက်တည်ဆောက်မှု schedule တွေဖော်ပြတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်အပူတွေဘယ်လောက်စီးဆင်းနေဆိုတာကိုဒီမှာ calculation sheet ကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ကြောင့်မလို့ဒီ၃ခုဟာဆိုရင်ဒါနော် door window တည်ဆောက်မှုဖြစ်တယ်ဆိုတော့ regarding the door and the window this one you can see this door and window number so window number 01 02 03 04 you can see the door and window that you have to allot number the door and window number on your floor plan and after that you also have to detailedly describe the construction method of the door and window the door and window number appropriate window size set out operation size and glass value glass type and frame type those things you have to write down how those things will be constructed and then you also have to calculate the heat transfer by using the appropriate computer software method so how much heat can be passing through the door and window number appropriate heat can be transfer value those things have to be calculated so those things are construction regarding this door and window ဒါကြောင့်မလို့ door and window တည်ဆောက်တဲ့အခါမှာအပူဖြတ်သန်းတဲ့နော်ပမာဏကိုလည်းပြီးမှသာလျှင်ဒီအိမ်မှာဘယ်လောက် air condition လိုအပ်မယ်ဘယ်လောက် ventilation လိုအပ်မယ်နော်အဲဒီမှာရှိတဲ့လူတွေရဲ့နော်တက်တာဖြစ်မှုတွေကိုလည်းဆက်ပြီးတွက်မှဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကတော့နော် MME engineer ရဲ့အလုပ်ဖြစ်တယ်ဒါ civil engineer ရဲ့ MME engineer ဆိုတာအဲ့လိုနေရာမှာဆိုရင်ပူပါပြီးလုပ်ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒါ by calculating the heat transfer into the building you can further design your building system regarding the ventilation requirement air conditioning requirement to provide the comfortability for the occupants in your building so this is for the task of the MME engineer so the civil structural engineer construction engineer and mechanical electrical engineer need to cooperate to provide the comfortable environment for the occupants of the buildings and also to electrical schedule the final one will be the electrical schedule the electrical schedule နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ design နဲ့ land design ကိုဖော်ပြရမယ်ဒီအဲ့မှာဆိုရင်တော့ living room တွေ kitchen တွေဆိုတော့စောမပုံမှာဖော်ပြထားတဲ့เนาะဒါဆိုရင်ဒီမှာ living room တို့ kitchen တို့ရှိတယ်အဲ့ living room တွေ kitchen တွေမှာတက်ဆင်ရမယ့်လျှပ်စစ်ပစ္စည်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေဘလောက်မီးအလင်းပြင်းအားတွေဘလောက်လိုအပ်တယ်ဆိုတာလည်းတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် so here you can see the living room kitchen dining room and then we have to provide the appropriate design method requirement for the electrical calculation so electrical calculation living room calculation မှာဆိုတော့ flow area ဘလောက်ရှိလဲ illumination power ဘလောက်လိုသလဲเนาะအဲ့ဒီမှာသုံးရမယ့် system ဆိုရင်တော့ဘယ်လိုမြည်လဲเนาะ control လုပ်မယ် manual damming system ကိုသုံးမလားเนาะဒါတွေသုံးရမယ်ဒါလားဆိုရင်ဘယ်လိုတွေသုံးရမယ့်နေရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะနေရာတွေမှာဘယ်လို area ဘလောက်ရှိသလဲเนาะဘယ်လိုဘာအတွက်သုံးတယ်လဲအဲ့မှာသုံးရမယ်เนาะဒီလို design နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီเนาะ power လိုအပ်တယ်ဘယ်လိုဘီးမျိုးတွေသုံးမလဲအဲ့ဒါမျိုးတွေပြီးတော့မှဘယ်လိုပုံစံမျိုးနဲ့ထိန်းချုပ်မလဲဆိုတာကိုလည်း
that's way electrical schedule. In the electrical schedule, you have to allocate the component of your area, and then the purpose of the space and other flow area of the space. And then you also have to provide the design of the length of the illumination and the power load, and the location and the appropriate controls aspects. Those they need to be expressed. So this is the electrical schedule. Yamno who no the diagram one who no tin jia how that who summarize လုပ်လိုက်မှာဆိုရင်ဒီ diagram လမ်းမှာဆက်ဆက်ရင်းကဘာကိုစပြီးဖော်ပြခဲ့လဲဆိုရင် excavation နဲ့ပတ်သက်တဲ့ plan ကိုဖော်ပြခဲ့တယ်နော်ဒီတိဆောက်တဲ့ခါမှာဒီဘေးကဘယ်မှာရှိသလဲနော်ဘယ်လိုနေရာမှာရှိလဲဆိုတာကိုနော် excavation ကိုဖော်ပြတယ်excavation so firstly we talking about the excavation plan of the site plan of the building, and then that we talk about the foundation. And then we foundation below charm is a popular, and then we talking about the bricklaying and the construction of the wall. Bricklaying the wall is some movie popular, and I must call on the wall in the south of the Patate. A Jama popular here. We also explain about the how to construct the column and wall, and the foundation method. Bioma, no, the another area the door, window, no, the roof the south down popular. And after that we talk about the construction of the roof. And also that we talk about the sanitation and the plumbing aspect. The Bioma sanitation and plumbing, the drainage the and then we talk about the electrical construction. Electrical no below the summers or popular today. And Bioma the door window and the door no the amodi south there down popular. So then we can also do talk about the construction of the door window and the frame, and also where area construction, where area never the construction will be okay. And then we talk about the window schedule of the window, and then we talk about the heat transfer to the door window, and finally electrical schedule. So this is for the detailed construction of the building. Daria so now building never the So this is a civil engineering aspect. I talk about the construction of the building and respect this information. Together with this my information, I also provide you the appropriate electrical service and the mechanical aspect. And the electrical and mechanical aspect are electrical who might do popular diamond, not but the electrical schedule popular. And mechanical never the chelagaro, no heat transfer but the chelady, da mechanical engineer to Amehari. Daria's way, no electrical mechanical aspect the building service rule, a tomb you are not building the Samu Jango, Ted Win Piovia today. So that together with this a construction aspect, I provide you the electrical and the mechanical aspect. Here is a heat transfer. Heat transfer is related to the mechanical engineer, as well as the electrical schedule is related to the electrical engineer. Those are the how the electrical, mechanical, and the civil construction engineer they work together to construct the building. Now the battle building the battle is young out for that. I don't know how seven people no. That's lesson 2 out of the PUB, or lesson 3 and then a sub you like me. Lesson 3 model, no, civil construction, no, schedule for Yami. So then we can, regarding the aspect, we also continue to talk about the sample construction schedule. Lesson 3. So that this one is a sample electrical construction schedule. So that this sample electrical construction schedule, I provide you this information notes to by my web link, and you also need to read about how the construction schedule. And I sample schedule in construction schedule but the low no. Look the paper. No, Sima Timbe, no, the paper, the baby, I must say, no, I found out it to look at the Sima, the lingo of Pilame, I no, the report about the Sambe construction schedule. I schedule was when look at the no below construction
agreement တွေဘယ်လိုလိုအပ်တယ်နော်တိဆောက်ရမယ့်အချိန်ကာလတွေပါတယ်ဘယ်အချိန်ကနေစပြီးဘယ်လိုသွားမလဲနော်အဆောက်အုံတူတိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့နော်ဒီနံပါတ်တွေပြရမယ် quotation နံပါတ်တွေပေါ့လေ outline နံပါတ်တွေပေးရမယ်အစိတ်ပိုင်းလိုက်ကို outline နံပါတ်ပေးရမယ်ပေးလိုက်ပြီးတော့မှအဆောက် line ဟိုမှသူကဘာတွေဘယ်အဆင့်မှာဘယ်သူတွေကဘာဝင်လောက်ရမလဲနော်အချိန်ဘယ်လောက်ကြာမလဲနော်ဘယ်ချိန်ကစမလဲဘယ်ချိန်ကဆုံးမလဲဒါဆိုရင် construction schedule ဖြစ်တယ်so the construction schedules are you see this are tax number so outline number tax number you have to put the ID and the name of this tax and also the duration and the start date and the end date this is for the construction schedules are example ဒါဆိုရင် construction schedule example မှာเนาะအစနဲ့အဆုံးရက်တွေဘယ်လိုရှိမလဲအချိန်တွေဘယ်လိုသွားမလဲဘယ်သူတွေကဘယ်မှာလုပ်မလဲဆိုတာကိုဒါနမူနာဖော်ပြထားတယ်အဲ့လိုနမူနာဖော်ပြထားတဲ့ဒီ schedule ဒါ paper ကိုဒီ website မှာတင်ထားမယ်တင်တဲ့အခါမှာဆိုတော့เนาะ IGY တက်တဲ့ကျောင်းသားတွေအတွက်เนาะ IGY ကျောင်းသားတွေအတွက်ဘယ်ကနေ download လုပ်ရမလဲဆိုတာကို download link ကိုပေးမှာဖြစ်တယ် so this download link will be provided in this group of the for the IGY student and then you can look at this this one the schedule the schedule နဲ့ပတ်သက်တဲ့ download link ကို IGY ကျောင်းသားတွေအတွက်เนาะကြည့်ဖို့လည်းဖော်ပြမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှာ schedule နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေရှိလာတယ်အဲ့ဒီ schedule နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေကเนาะဒီ building နဲ့ပတ်သက်လို့ဘယ်လိုဒီဆောက်ရမယ်ဆိုတာကိုเนาะဒီ schedule တွေကအရေးကြီးတဲ့အချက်တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ schedule မှာလုံးဝမဲ့အကြောင်းကတော့ဘာလို့လဲဒီ schedule မှာပါတဲ့အခန်းတွေကိုကြည့်ရမယ် so you need to read about the component of the schedule this schedule တွေမှာ flow တွေရှိလား wall တွေရှိမလားအဲ့เนาะဒီစကားလုံးတွေရှားရမယ်เนาะဒီ schedule မှာဆိုရင်ဒီမှာ number တွေတွေ့တယ်ဒီမှာဘာလဲဆိုရင် number 1ဆိုရเนาะဘာလဲ number 2ကဘာလဲเนาะဥပမာအဖြစ်ဒီမှာဆိုရင်เนาะ foundation တို့ side wall တို့ clear wall တို့အဲ့ဒါတွေရှိတယ်เนาะ excavation တို့ layout တို့เนาะ foot เนาะ pin footing တို့ stout တို့ဒါတွေရာဆိုရင်ဒီ schedule မှာပါတဲ့လောက်ရမယ့်လုပ်ငန်းစဉ်တွေအဲ့ဒီ schedule မှာပါတဲ့လောက်ရမယ့်လုပ်ငန်းစဉ်တွေကိုမှမူတည်ပြီးအဲ့ဒီစကားလုံးတွေကိုဟောဒီ building design and construction handbook ရဲ့ဘယ်အခန်းတွေမှာပါတယ်လဲဆိုတာကိုကိုကရှာဖွေရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကိုကကိုလောက်ရမယ်เนาะဒါဆိုရင် building design and construction handbook ရှိတယ်အဲ့ building design and construction handbook မှာ building design and construction handbook so this is for the building design and construction handbook so building design and construction handbook you also need to look at အဲ့တော့ဒီအဲ့ building design and construction handbook မှာเนาะပါတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေနော် building design construction handbook မှာဒီ building design construction ကခုနကျွန်တော်ပြောပြတဲ့နော်ဒီအစိတ်ပိုင်းတွေ number တွေအားဆိုရင်ဘယ်ဟာတွေရှိတယ်လဲဆိုတာကိုအဲ့မှာဆက်ပြီးရှာဖို့ရမယ်အဲ့တော့မှဒီ construction schedule ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒါ construction schedule ရှိနေတယ်အဲ့ construction schedule မှာပါတဲ့ခုနပြောတဲ့နော်ဒီ footing တို့ excavation တို့အဲ့ဒီစကားလုံးတွေပေါ့လေဒီစကားလုံးတွေကိုဟောဒီ building design construction handbook ကဘယ်အခန်းတွေမှာပါလဲဆိုတာကိုရှာရမယ်ရှာပြီးတော့ကိုမှတ်စုရေးရမယ်ဒါဆိုရင်လုပ်ရမယ့်လုပ်ငန်းစဉ်ကိုဒါပေါ်ပြလိုက်တယ်ဆိုတော့ I will give you the building design construction handbook so that in the building design construction handbook you need to look at the detailed information in the this building construction so this building construction building construction this is for this agreement foundation no also the identification controls system elevation those things you can see that are building design အဲ့ building design မှာပါတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေเนาะအစိတ်ပိုင်းတွေကပါတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေ window တွေ door တွေ plumbing တွေပါတယ်အဲ့ဒါတွေကိုဒီ building design construction handbook မှာရှာရမယ် so that here you can see the construction schedule information regarding the floor post sidewalk building decks those things you can see here and those topics you can look at into the building design and construction handbook ဒါတွေအကုန်လုံးတော့ building design and construction handbook မှာအဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကိုရှာရမယ် so this practice you need to talk so that when you look at the best thing is that you can find out that this is for the chapter ဒီ chapter တွေကလည်းရှာလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် index ကလည်းရှာလို့ရတယ်ဒါ index ကတော့အဲ့မှာ index မှာစကားလုံးတွေတွေ့တယ်အဲ့စကားလုံးကိုမူတည်ပြီးတော့မှဘယ် topic တွေဘယ်အခန်းတွေရာဆိုရင်ဒီမှာဖော်ပြထားတယ်အဲ့လိုလည်းရှာလို့ရတယ် so when you look at you have to see out the this is the contents so this is for the chapter contents and as well as you will see the index in the index you can find out the appropriate word
and that was then this was the appropriate clause number. By this way, you can find out the detailed information. And you don't need it. Not who pay like that. Paying construction schedule more pay like me. I posing construction schedule my part as a long ago. Paying design construction handle my shall be below. Look as well as they must be here. My kid, I come out lower my kid. So that I give you as a building construction schedule report onto my website for the IQI student. As well as I will provide you the link for to download the building design construction handbook. So your task is, your duty is, you have to look at this. Those are what, and then we find out the appropriate detailed information in the building design construction handbook. So that when you are using the building design construction handbook, you use a two-way. You use as a chapters index as well as a final index. So this is every chapter contains as well as a final index. Final index you can see the what and appropriate chapter topics are provided. And by this way, you can find out the building design construction handbook. So this here kind of balance way lesson 3 မှာပါလာဖြစ်တယ်။ lesson ကတစ်ခုဆိုတော့ကျွန်တော်3ပတ်လောက်တော့သင်ရတာဖြစ်တယ်။အခုlesson 2ကပြီးသွားပြီ။ lesson 3ကတော့ရှေ့ပတ်မှာစာမယ်။လာတဲ့ကမှာအခုcivil အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်လို့ဖော်ပြသွားတယ်။ပြီးတော့ electrical နဲ့ပတ်သက်တဲ့ရှေ့ပတ်မှာဘာသင်မလဲဆိုရင်electrical service နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design report တစ်ခုကိုအကြောင်းပြောမယ်။နောက်က mechanical နဲ့ပတ်သက်ဆိုတော့ machine design project တွေတစ်ခုကိုကျွန်တော်ပြောမယ်။ပြောပြီးမှအဲ့ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့ idea တွေကိုခင်ဗျားတို့ဆက်ပြီးတော့လိုအပ်တဲ့ကျွန်တော်ပေးတဲ့ reference တွေ handbook တွေကိုအသုံးပြုပြီးဆက်ပြီးလုပ်ရမှာဖြစ်တယ်။ So the next week today is a lesson 2 finish. So every lesson I talk about the 3 sessions to deliver, and next week lesson 3 ways are provided. In the lesson 3, I give you for the electrical engineer, I will give you the electrical service design report. You have to detailedly find out the information. And for the mechanical engineer, I will give you the machine design project. You have to create your own idea by referring to the handbooks and the textbook that I will provide to you. Shape about electrical data civil engineer သမားတွေပြောလိုက်တယ် civil engineer ဘာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတော့ဒီ building design နဲ့ပတ်သက် construction schedule တခုကိုကျွန်တော်ပြောလိုက်တယ်အဲ့ construction schedule မှာပါဝင်တဲ့အချက်လက်တွေကိုမှဒီ building design construction handbook ကနေပြီးတော့မှလိုအပ်တဲ့အချက်လက်တွေရှာရမယ်ဘာတွေရှာရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတယ်ဒါရဆို electrical သမားcivil သမားတွေလုပ်ရမယ့်အလုပ်ကိုကျွန်တော်ပြောတယ်ဒါဆိုရင် next part lesson 3အဲ့ဒါနဲ့တွဲပြီးတော့မှ electrical သမားတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့design report တစ်ခုကိုပေးလိုက်မယ်။ mechanical သမားတွေနဲ့ပတ်သက်လို့လည်း machine design report ကိုရှေ့ဘက်မှာပေးမယ်။ပေးပြီးတော့ခင်ဗျားတို့အနေနဲ့ကျွန်တော်ပေးတဲ့အချက်လက်တွေကိုမူတည်ပြီးတော့အသေးစိတ်ဒီ design idea တွေကိုဖော်ထုတ်ရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့လိုအပ်တဲ့ reference design handbook တွေကိုဆက်ပြီးပေးမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဒီနေ့တော့ဒီလောက်ပါပဲ။ဒီနေ့ကတော့ဖော်ပြသင်ခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာပါလဲဆိုရင် video နဲ့ပတ်သက်တဲ့ root တွေ framing တွေအဲ့ဒါတွေပြောလိုက်တယ်။သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့အသေးစိတ်တည်ဆောက်ရမယ် window door schedule တွေအကြောင်းပြောတယ်။ပြောပြီးမှအကုန်လုံးပြန်ပြီး review ပြန်လုပ်ပြီးတော့မှ information ကိုကျွန်တော်ပေးလိုက်တာဖြစ်တယ်။ electrical mechanical civil ဘလို့အခန်းကဏ္ဍတွေပါပါဖြစ်တယ်။နောက်ပြီးရှေ့အပတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့lesson နဲ့ပတ်သက်လို့ civil သမားတွေအတွက် construction schedule ကိုတစ်ခုကိုကျွန်တော်ပြောလိုက်တယ်။ပြောပြီးမှအဲ့ schedule ကိုဘလို့ရှာဖွေရမယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော် outline ပေးလိုက်တယ်။ electrical နဲ့ mechanical သမားတွေအတွက်လည်းသက်ဆိုင်ရာဒီ design idea တွေကိုရှေ့အပတ်မှာပေးမှာဖြစ်တယ်။ဒီနေ့တော့ဒီလောက်ပါပဲ။